Kingston Street. Yeah, man. Officer come and park up and this morning. Tell dem bwoy yah fi back up. Yuh a real general inna a khaki suit. Thank you, sir. Real general inna a khaki suit. A tell dem taxi bwoy deh fi back up. Back up. Officer started looking at my phone. Thank you, officer. Yes, officer. Yeah, big up yuhself, officer. Bwoy yah, all dem bwoy yah fi back up. Back up! Watch ya. All a mi a drive down pon dem and fi back up. Whole a Kingston inna traffic and dem and di taxi man dem a deh pon di opposite side a di road a come like mi never have no right. Like, senior superintendent just pull up him car, yeah, man. Mek dem, all a dem haffi back up. Watch him. Yuh not even know weh him a go, inna wall him a go right deh so, yuh know. Watch him. Police soon come fi him again, yuh know. Senior superintendent soon come fi him again. Watch it, everybody a cuss him, man. Yeah, yeah, officer back pon dem case again. Officer back pon dem case again. Mims, hold di phone. Hold di phone. Like my skin can actually tell you how I'm mentally, is that so? Picture dat one, picture dat one inna di corner. Yuh not even know which way fi go. Back up. Back up. Hey, bwoy. Back up. Don't stop, yuh know. Watch him. Watch him. Some big bwoy him a try. No style. Di man dem confused. Di man a change di direction weh him a go. Yuh not even know which way fi go. Him a run. Thank you for joining us. Yes.